Ajde. Ajmo od Mesija. Bio sam mali, 4 godine na treninge i utakmice moja baka vodi me, ali nakon toga nas napušta do godine. Ne brini se bako tvoj, puno mi stvarno molite. Sam nastao ko borac, ali fizički sam zastao. Došao u Rošariju, ovaj vitez nastao. Da sam oštrili taj problem i na kolena ću pasti. Doktori su rekli kako više neću rasti, ja sam borac, nikad ne stajem. Treniram i znojim se, nikada ne prestajem. Mnogi su se smijeli jer sam uzimao hormone, ali nisu znali da ću biti igrač Barcelone. lone. Rekli su mi čekat Će mi samo da visivi, ali gledaj sada, legenda još živi. Konačno sam uspeo i tebe pitam gdje si. Smejte mi se opet kada pročitate Messi. narod nije čekat da priredim i šut. Nemam drugu kuću, moja kuća je Camp Nou. Budućnost i Energija predame ko vode, a radim samo u plamenu borbe. u mlađim timovima. Pokazao sam svima da ću jednog dana biti lider ovog tima. Uzeo sam sato treninge Sa prvim timom, prve reči hvale dok sam driblo s Ronaldinjom. Postao sam borac, stigla me je slava, zato stigo je i novac. Ali to mi nije dalo prostora za predah, osvojit ću sve ono što je moje, ne dam. Ne dak. Da ti kažem, ja uskoro Kraj. Cecaj!